kalau kita bersin bilang apa bacaannya? Hacim tuh bilang Alhamdulillah yarhamukallah. Itu kalau ada yang jawab ya, alhamdulillah. Terus yang dengar bilangnya ya harmukallah. Yang dengarnya lagi, mamasnya lagi bilang apa ya? Yahdimukallah. Yahdikumullah. Ya, di. Yahdikumullah. Kalau bersin, batuk, menguap itu harus gimana? Ya, itu boleh nggak? Jadi harus gimana? Ditahan, ditutup ditutup pakai tangan, pakai kain, atau pakai masker. Nah, kalau nguap kayak gitu harus ditutup agar tidak menularkan ke yang lain. Kayak bersin kan, acim. Kalau batuk gimana batuk? Contoh batuk. Nah, batuk. Kalau bersin contohnya? Beneran. Kalau nguap gimana? Wah, gitu ya. Nah, seperti itu. Jadi inget ya, kalau bersin, menguap dan kenapa jadi batuk beneran? Kalau batuk tutup mulutnya ya. Ya, kalau di luar ya. Terima kasih Saat. Dadah.